Global ekologiya, ekonomika krizisleri, klimat kataklizmaları olêrlar diil sade bir devlettä, ama bütün dünnedä dä. Bu proţeslär belli ederlär kendilerini diil sade bir insanın yaşamasında, ama bütün planetada. Onun için insannar lääzım büün toplansınnar da çözsünnär problemaları, angıları alêrlar binnän insannarın yaşamalarını. Büün var tehnologiyalar, angıları var nicä bu işleri durgutsunnar, urguladılar forumun pay alannarı. Уже есть очень много технологических решений, разработок. Var pek çok tehnologiya uurunda türlü klimat olaylarına kararlar, aaraştırmaklar, prognozlar, ama gücennikli, ani büün cümnenin prioriteti paraların kazanması. Bizdä bu tehnologiyalar yok nicä kullansınnar insannara deyni. Onnar kullanılêrlar ayırı bölümnerdä. Da pek önemli şindiki cümnä toplansın hem birleşsin bütün bilim adamnarın cümnesi. Da bu tehnologiyalar verilsinnär insannara deyni, ama diil sade kazansın insannarın bir payı. Прибыли для узких групп лиц. Nicä söleerlär ekspertlär, bir-iki vakıt kataklizmaların sayısı zeedelendi. Taa sık olêrlar er tepremeleri, su buultmaları, kuruyêrlar en büük göllär, binnärlän insanda yok kaliteli içmäk suyu. Eşil energiyaya geçmäk dä getirer büük problemalara energetika uurunda, urgulêêrlar ekspertlär. В январе 2021 года в Германии наблюдался огромный 2021-ci yılın büük ayında Almaniyada oldu büük defiţit energiya uurunda, neçinki çoyu atom stanţiyalarını diiştirdilär lüzgär hem güneş stanţiyalarına. Da olsun taa çok energiya, kullandılar kömürü Rumıniyadan, Bulgariyadan hem alındı energiya üülen Batı Evropanın devletlerindän. Da bu getirdi ona, ani Horvatiyada durguttu işini elektrik stanţiyası. Потепление, в котором мы сейчас находимся. Soluun temperaturası başladı büümää taa 300 yıl geeri, ama bizi isteerlär inandırmaa, ani o klimat kuvetleri, angıları taa eveldän belli edärlär temperaturayı, ansızdan kesildilär bu proţeslär 20-ci asirdä. Bu nicä? Этом веке. Это как? Beş ayın içindä 180 devlettän volontörlar topladılar, aradılar ekspertleri hem hazırladılar videoları, ki bu forum olsun. Hepsicii onnardan çalışêrlar türlü sferalarda. Serbest vakıdında zanaatlandılar forumlan. Herbirin onnarda vardı kendi motivaţiyası eklenmää deyni bu büük global işä. Когда узнал о проекте, то стал разбираться в этом, больше вникать. Üürendim proekt için, çekettim üürenmää, annamaa onun temellerini. Kendin annêêrsın, ani vermää cuvaplı kimäsä problemaların çözmesindä devletä ya da komşuya, bu yapmamaa ozaman bişey dä en dooru karar. Bu çeketmää nesä dä yapmaa kendimizdän, koymaa kuvet vakıdını, ki bu diişilmeklär olsunnar. Время, свободное время для того, чтобы эти изменения произошли. Было как раз вот это желание жить. Pek istärdim nesä dä diiştirmää bu dünnedä. Taa küçüktän duyardım, ani o dünnä, angısında biz yaşêêrız, diil dooru, ölä diil lääzım olsun. İnsannar diil lääzım ölsünnär cenklerdä, aaçlıktan, açan bizdä var çok mal da çoyu onnardan sıbıdılêr. Da bunu annayarak, ne olêr büün, sän annêêrsın, ani sade insannar var nicä nesä diiştirsin, da hepsi çekiler sendän, kendindän. Da bän oldum bu proektin bir payı. Стала участником проекта, тоже стала участвовать. Kim erlän biz diiştirmäseydik dünneyi, bölä slogannan toplayıp kuvetlerimizi, forumun pay alannarı isteerlär kurmaa yaradıcılık cümnesini, neredä insanın yaşaması en paalı, ne var dünnedä, neredä herbir insanın olacek en lääzımnı işleri yaşamaa deyni, söleerlär proektin pay alannarı. Причины, почему это происходит. Проблемы рабства, проблемы насилия в нашем обществе. Sebeplär, neçin bu olêr: çıraklık problemaları, zorlatmak problemaları, finans krizisleri. Bu problemalar pek önemli da büünä cümnedä insannarda yok bütün kartina, ne halizdän olêr hem ne kadar bu krizislär belli ederlär herbir insanda. O görmeer, ani var buna çıkış, çıkış var bu toplanma bir ideyanın dolayında kurmaa deyni yaradıcılık cümnesini. И на себе это влияние, страдает от этого и понимает, что так жить дальше нельзя. Da kimsä düşünärsä dä, ani bu kataklizmalar, angıları olêrlar bütün dünnedä, sizä ilişmeyecek, bu diil dooru. Nicä söleerlär, açan haberliysin, ozaman da hazırsın onnara karşı durmaa. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.